Karbi Anglong pipi piniberta arjuponitha. Salawar athoy KCS unit atumpen kilun kachepate ajai me kipaman ponjiaphan kachisikpon. Phuloni hemrong rang along non kivangji chitini phainiar kep arni Salawar athoy KCS unit atumpen chepater piponsi isi mesen ajai mek ding ponji pura penang oharni pen mang ponsi kepapleng jiaphan matha parsik pon pen kilun ahin anat kachepati peduponpo lasi bangso kachepate dunjia bang phubang phiatum do pulote 9707189940 a number along humri ji pulote warsai do ponji pusi pherangkya thengno nang pachini dun Lapenjong si kachepati dunji ninghang pulote anam abang ke sika pharo phovet lasi komatne ke hai abang aphan ke kecheng sianong e sika suri ke angbong anong e sika suri pho lapenthu ke thom anong e sika suri ke thom pusi pathik pon lu pusi pachetak pon labang swalong alohiaman pen MLA dor sing rong hanga phansi kacho phape du pon lu pusi pherang kya thengno nang pachini dun Phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong arada phan isi birta kime PG ke lapohan lo mate ke pachini ji ke lapohan lo non nang ke leji chiti final keper ni one day singing competition mate and sivet dun kilun ke pati nili tum big selabor thoi KCS unit mate selabor thoi ka bijitang ate rang pen andar Phuloni KCS zone masinang tum lun kilun ning ke hang pik lun se Pokemon kang tung korte la pening jira tu nang tum phan nong e ta do nong e ke cheng sia nong e suri kep inia nong e suri po la pen ke thoma nong e suri ke thom la pen la bang so long men ke thaba nam la ke tharo pobet asinang tum jong si ning han tik ta kilun dia dim abe la pen kilun dia dim do ta nam so tik na jok nang tum dam ke dam ji la bang so abar sai ke long ke ti nang tum phan anam jung hek pen ni tum gidi pido and sigat lun ke pate la nang tum registration kuri ignore contact number nang tum kan ladak p4 manang tum humri ignore la family tum hala kaprek social media long ka pangdak tang along ka tu lo la nang tum peder di pin pen pini la pen penap digang bo ni phai phon ni jut si lo la se ka tu go be Karbi Anglong ara tum ta prabjin banang tum registration kuri ko kesi nang tum kan la chini lang ke anam kon anam mane ka la ke cepate dun harupa Non malom RV ke jang chimit me pin pen ajok hemlang kang lumdun arata tumpen kisung kachetong nang Diphurong nihang ke se inglong pho sai hem pen chekoinot ingti hem amikar takasing ingtia hem tovi jerlo por phai khresira achitem apor pen RV ke jang chimit me pin pen ajok lang inglum dun chok hemrit hormu hortar anta na hokdun lap lapen kedam tanganing kan sitami abatai lo lason akisung kachetong ponang lasiman pengkedo ake hai si hem Dr. Tuliram rong hanga phan nang ravek thapusi choning ripon lapen lumbajong MSc ake hai joni timung aphan sitami kisung ki phowek ahem tuna tumpen kerap kelong ja phan sitami choning ripon lo Jal Jivan Mission JJM scheme pen ke claim asai ningka nisi parpik tami ke patang te det ajok do ana pipe sitami hengno e Lakhang kora thok dwar bagore mise constituency during polling station ke parlo thanglong ara tatum aphan JJM scheme pen ahem ki jon alang long nangji pusi pipon lo bon tami ke claim ke sa oi pen ajok thanglong ara tatum ningkang samse chepaklang pon Lason se Bharatiya Janata Party India along nangchari det pen kidok kelak arata phan ison pen ison scheme piponlo laso along PM Modi tami ason tin scheme along punon sodak pen lam thesi na khaunga na khani dunga pu alama son thak si Karbi Anglong Autonomous Council along tami BJP nangchari det pen ison scheme fund kidok kelak arata phan nang palelo laso along dwar bagore mise constituency ke parlo during polling thanglong arata phan tami kijun alang kasik sak theklong si JJM scheme pen pipon lo bon tami ningka ni si pleng det aphitami labang so alang kijun long le det ajok ningkang samse chepaklang ponlo la so along thanglong arat pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang la pen education Richard to bia phan tami prabjen pen nang patang pipon bek thapusi choning ripon Laso teng pen a hok pet kachini jia phan pherang ke atum ka humri dam pen ke thek dam long ateng pen akam ke klem thangnat sitami ke misena sai thek pon long le ason alang rong nang le angko anu jok krep lap ason si thek pon long lu tang tela so long mat lo adai ke
PM Modi kaninje alam thia son si Karbi Anglong Autonomous Council Seyam Dr. Tuliram Ronghang tami JJM scheme pen sodak alam tangdak pon tanglu jong si JJM scheme pen natni arong tangti det mati ke claim nangji ateng pen claim ponte pulote ke claim vek a contractor aphan sodak pen insai ponji mapu alam tami mai meeting along tangdak ponlu laso along ke claim abang phumate contractor amen lagi manus gatani pusi pachini pon Kaziranga pen risaning ti Karbi Anglong News Karbi jutang asong langlokso ahawar amai ke jengsi jong mai pi ke padupon Lakha koriplikor kanthi constituency arlo langlokso ahawar nihang langso jutang aklam along pai pai ni phain kora troxi lapen ingkoi raner kem nini aparman Karbi jutang asong langlokso ahawar amai ke jengsi jong mai pi pedupon Karbi jutang asong langlokso ahawar amai mepu longsing rongphar chepahem phupon amai along kache tongdun Central Committee ben kewang Observer Sarthe terang lapen ari sanghuatun Central Committee along Executive Member bang phu bang phi lapen Alohi Sarpo Aman Pen Korkanthi Mondol Meipu Doloi Ingti Chetongdun Lason Silang Lokso Ahabar Sorkari Gaubura Kedo Anpen Chenglop Rongasar Lapen Jutang Jubat Kacheng Hon Abang Pubang Piatum Sitami Chetongdun Kecheng Si Chongmai Pi Amai Lang Lokso Ahabar Amai Long Meipu Longsing Rongpar Kongchon Bang Samsing Phangcho Pen Chenglop Kerap Pet Abarim Committee Abang Pubang Piatum Arpu Chelar Si Puthot Bang Phu Kimiatum Aphan Arpu Pek Ponthusi Bang Thongkep Rai Hini Angbong Pen Mai Phu Kimi Jaseng Rongpi Lapen Kongchun Bang Harmon Ingling Aphansi Arpu Pek Ponlu Chedon Sarpen Ningkan Hini Apharman Karbi Jutang Asong Langlokso Ahabar Amai Chari Pon Pimiji Aphan Semi Sitami Dengpon Lason Sinon Kibang Je Arni Penke An Sose Karbi Jutang Asong Langlokso Ahabar Amai Alongta Karbi Jutang Jubat Lamet Lamchong Lun Tomo Pindeng Sumpot Kirim Pathir Thep Lapen Pangthir Veji Aphan An Sose Chari Pon Thekji Aphan Chingki Chingbai Pon Samilang Sopen Longba Morning Ti Karbi Anglong News Jutang hawaramai achong mai pi labang ke pai pai chikro bong pensi ahawar tin aloi ta chong mai pi padopon no ta sondak thak si pini la pen patumi ikora troxi la pen ikora nepkep ang bong ke dak lang lokso jutang hawaramai hin pensi alang idom hapon si pi judar ni lo ikora nepkep ni lo labang so chong mai pi along ladak lang lokso hawar jutang amai hinte along tin na san choma tunken chitong si chingwai ching sai si pinialang ito mabarim a committee alang ito mabarim a committee chi upon si uthot akimia committee alang tum seng pondo a committee ke seng that pen bang putin pu chepek pon si bang thong kebra thong di thong kebra ka thong tam plan dia apan hawal amai hin kenalang tin kesen kono apen abarim matumpen labangso ke klem ke dam an aputhat ke dam tang an kisun ke boy lapen ke siksak ini nak ke do an ta alang itum cikubir ponsi thot ke bangya ningkana bangke la hawara mai hin pen lang lokso hin pen tam mesen pen an so se ke klem pachun ponang pusi do ko we rong asam do an apen sorkari sorkaman ke do an lada pini Mondola Presiden dan Vice Presiden tercetong lapen lada keklem kekek kiri keplang kepi la alang itu tercetul cerap fungsi misen pen labang so jutang habaramai hingke andung kilo lapen kiong dong ara tum cetong si pinamai longta labang so alam semedengsi kurang jelang korban ke misen pen iklan punya kansi alam itu cicak pun lalu lapen itu wang rapet Central Committee hin pentame observer hisap ni kami cetong lo alang li Daniel B Mongol Killing Seram Timung Mina terang pila pendina sepi alang kami cina kami thang mata dolo tenaga arpu pia bang alang itu sodar masih kangsing lapen mangsing teron alang tu masih tong ni ada lo masih itu bangsa bangsa mai longke itu si cetong si misan peladak tampem angket itu nong polo pen kibang jelang aporo ta alang itu hanbidu sere pondompo tapi hatak Central Committee bang ke la bangsa report bang sini itu paling
ningkan ko ana farman sila sa Labang committee. sa komite bang ke constitution natin aron cari alo natin kanita ini nake dulu akan central committee ta la non na longten hawara mai la sa chomai pijit alo pulo tangte non festival nang lebih pol song bong ap festival pinang lele aprang hotu chomai pi tong ini ta hai Laki namtang committee ta na central committee bang ke central committee bang kala ke la non la bang so judel pulo tangte extended ini la sa por se apor kiji alang chongmai pia bang ya bang ka hawa tin pen na dak extended kapor so extended kopi masaj suggestion iti ala masih conference ini nang pukul ke conference do people la pen aputa la bang ke atam se ki juda son ese mohet dak jodel committee ini pen isi duty member is dak ponei alam ta asi ketane aputa juda por bang ke la bang ke un edep ta hai pon asi man ke bang ila por komite kimi ke seng hodale na itu mala dakne si proposal chipi samsi bidi sore thanro jutang hawaram chelar elo se por isibat angdeng de isibat lo ikengsi jutang hawara mai no akan aku kena sot kala dia tim to kena na dan akimi ke seng ini ta do besar alam umrong so son not kachar son na Arunachal son Jaipong son na da kin sing seng lang pala ka do tip ta barim bangala chelaret sa kibang jila kar si do tip na ke lifai kan an hang hang cheklo tarik ho pe si chen ko krisi ke an si ke Thank you. aprang ten si Chorolo.